Tau mus hnub tshiab, Cuaj kuj xav hais tias ua cas Cuaj tsev tsis kam Cuaj nqis mus nyob hauv av es mus ua si ib yam li Cuaj txiv li. Txiv txiv, ua cas koj tsis pub kuv mus cog zaub mov rau wb noj na? Kuv tus loj tiav los ntshaw puv npo, yam li ua dab tsi kuv twb ua tau na, ces koj tsis kam li no. Tau koj txiv tsis pub koj nqis mus los nyob rau hauv av nws txaus ntshai heev li na. Nws muaj cov kav tshooj, nws muaj tsov, muaj dais, muaj liab, muaj cuam, muaj mab, thiab nws tseem muaj nab, muaj puas tsav puas yam nyob rau hauv av. Yog koj mus lawm ib pliag cov no tos koj neb yuav ua cas na? Txiv, ces kuv nqis mus ces cov koj tos kuv tuag los kuv yeej zoo siab vim tias tsuas kuv tau mus ua hwj. Koj tseem caiv neeg loj thiab los? Ua li mas kuv tsis nqis los tau. Pab hlub nws thiab mas, koj puas paub tias kuv nyob qhov no kuv dhuav dhuav na? Yog li kom koj pub tawm plaws kiag los. Hais, koj tes kuv puas yog? Os, tso koj saib mus. Yog kom koj yuav ua dab tsi na? Kuv yuav nyob naj xas mas thib. Twb kuv xav tias ntshe nws hais dab tsi no, hais li no xwb es Cuaj pab tsis lawm. Ua, es Cuaj pw los sav. Ua, es Vib Xej, kuv xav nug koj me ntsis, tam sim no puas tau txog sij hawm coj Cuaj mus na? Nyob tsis tau txog, tsis nco zoo thiab. Ai, cas hais tias tsis tau txog li cas na, koj qhia los mas. Koj qhia koj tias tsis nco ne. Yog koj chim na, ua, Dej Ev ntxim hlub, Dej Ev zoo nkauj, luag kiag mas, luag kiag mas. Tau kom nws siab tshaj koj ua ces tau mas. Yog li ntawd tus los koj qhia ntawd pom. Ha, tau me ntsis kuv saib phem thij tso. Ha, qhov no twb yog xyoo 2020 los sav. Ha, li ntawd koj xav tau hais tias. Yog lawm, ib npam cuaj tab tom muaj kiag 24 xyoos tam sim no kiag hos. Ua, txaus ntse li os. Yam li txhua hnub uas kuv tos tos los ib npam cuaj hnub no kawg kawg mas raws dab ntsis nyug los muab tos noj, vim hais tias kuv yuav yog tus mus tus tswj lub zoo ntsoog huab tais. Vim tas los koj tau muab kuv tos tuag tau xyoo ntawd los uas kuv tuaj tsis tau koj, hnub no koj tsis kawg tuag xwb. Cuaj tau hnov nkawd tab tham txog ntawm Cuaj ua rau Cuaj poob siab loj heev. Yam li tus neeg uas Cuaj khaws tsau siab thiab Cuaj tau hnav thwm hnub no raws mus ua tus neeg tua Cuaj. Yog li ntawd koj yuav muab Cuaj coj mus hnub twg na? Hnub no no les thaum tshiab mus ces kuv coj Cuaj mus, tab sis yog ntej kuv coj nws mus los kuv puas yog ib pluag zaub mov rau nws noj, yog pluag kawg rau nws tso. Os, li ko los tau, tau, tau. Cuaj. Coj koj cov plaub txwv mus tso es kuv yuav yos zaub mov koj noj. Ok, tau kawg kuv txiv. Txiv dab thiaj li tau mus yos zaub mov rau Cuaj noj ua zog kawg. Thaum kawg ntxhais huab tais thiaj li tau nyiag nyiag los ntawm Cuaj. Yog tis li suav qw ne. Los Phas Cuaj. Os, hluas nkauj sav. Nqis los ntsug kuv ua si os. Os, xav nqis kawg los sis nqis tsis tau lawv tsis pub kuv nqis ne. Yog li ntawd coj plaub txwv los kuv mam nce tuaj xwb lawm kawg. Os, li ntawd los. Yog kawg. Os, kuv tso rau koj lawm kawg. Ua nce yooj yim tiag tiag li os. Cuaj tau rub tau ntxhais huab tais nce txog saum tsev, tab tom ncaj lub sij hawm uas Dej Iav tsaug tsaug zog. Maj mam lug na, tsam ces ib pliag Dej Iav me fuaj nws no ces nws yuav hu kuv txiv los na. Xav nug koj me ntsis puas laib no, ua cas koj tsis kam nqis mus nrog kuv ua si sab hauv no es kuv thiaj li dab nce tuaj xwb. Kuv saib kws kuv twb zoo nkauj thiab sav. Kuv yeej xav nqis mus kawg nkaus li mas, tiam sis mas kuv txiv hais tias txhob nqis mus, nqis ces muaj cov qhov tshuaj, muaj tsov, muaj dais, muaj ub muaj no yuav tos kuv ces txhob nqis mus. Kuv hnov Dej Iav muaj ib fuaj thiab kuv txiv nkawd tau tham, nkawd hais tias kom tu kuv muaj 24 xyoos xwb ces nkawd yuav coj kuv mus pub dab ntxwg nyoog, txhawm kom mus ua txiv dab ntxwg nyoog nyob rau dab teb. Yog li ntawd koj puas kam nrog kuv wb tsev mus no, txhawm kom koj txiv ntes hov tau koj los? Wb tsev mus ces wb mus nyob hauv nroog, hauv peb lub vaj loog na. Koj txhob qhia hais tias koj, kuv yog ntxhais huab tais. Ua, koj mus txog lawm. Ai, sab tsis ua, lub tiag. Wb kav tsij maj nqis mus los ntxhais huab tais. Ntxhais huab tais tau coj Cuaj nqis saum lub tsev los coj Cuaj khiav mus lawm, ua rau Dej Iav muaj ib fuaj tau quaj hu. Cuaj Dej Iav, Cuaj Dej Iav. Ha, ntawd Dej Iav muaj ib fuaj lub sab sav ua, cov muaj teeb meem os. Ua tsis tau, kuv yuav tsum tau maj mus tam sim no. Lub sij hawm thaum txiv dab tau hnov Dej Iav muaj ib fuaj lub suab ces ua rau txiv dab tu nyob tsis tswv lawm. Ib tsev mus dab tsi no? nws tsis mus ntsog hluas nkauj los? Li no xwb los koj tseem tso nws nrim tau thiab? Txiv rov qab tau npau taws heev li, thaum los txog tsis pom Cuaj lawm. Kuv tsis xav tias koj yuav nrim tau li no ntsej muag ko li os. Yog li ntawd sim no koj paub nws tsis mus qhov twg lawm? Nkawd tab tom taug kev mus tom lub vaj loog thwv ib tom Mas Nkaj lub nroog mus lawm. Koj tsij maj maj caum mus txhob tso nkawd mus txog tom Mas Nkaj, yog mus txog tom ces koj yuav tsis muaj nuj coj tau Cuaj los tsev lawm lauj. Ha? Thaum txiv nrab tau hnov Dev Ib Faj li no tas ces txiv nrab kuj tau caum nkawd tam sim no kiag lawm. Txawm koj kuj nrim tau xyov ua, yuav sib dhau li os. Txhob maj yuav siab, koj tsij tig mus saib nram qab tso. Tig mus saib nram qab tso, kuv txiv caum tuaj los. Cuaj, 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 kuv ntshai dab laug yuav ceb tau kuv li os, kuv yuav cas. Koj tsij muab Cuaj los tso kuv tam sim no. Muab Cuaj los tso kuv tam sim no. Ntse na, muab Cuaj los. Koj tsis muaj lub tswv yim pab wb los? Tsis xav na, xav ceev tshaj qhov no thiab. Koj xav tias koj khiav dhau lawm los? Thaum kawg ntxhais huab tais kuj xav tawm thiaj li tau xov tooj mus tso tus neeg tuaj pab ces kuj yog nws Ib xwb. Txiv, tam sim no es tab tom poob kev puas tsuaj lawm, tab tom muaj ib tug txiv dab caum wb, muab vuaj tau wb na, yam li nws yuav tua kom wb tuag na, tsis tau pab. Yog li ntawd tam sim no txoj kev twg no? Txoj kev mus tso sab hnub poob lawm, txoj kev yuav mus peb vaj loog. Ua li koj txiv mam tuaj pab neb kiag. Kuv tsis tuaj sim no na. Kuv muaj kev cia siab kuv yuav dim lauj. Leej twg muaj peev xwm tuaj thab kuv tus me nyuam thiab? Mus. Koj txiv xu xu na, muab nws ntaus kom nws ua tshauv kiag na. Cas nag hmo nws nyob nceb dab kuv ntam kiag xwb. Mus. Neb ntse tam sim no na, neb yuav tsis mus txog qhov twg kiag ntawd ntse na. Pab kuv tiag. Kuv txiv, kuv txiv tuaj pab kuv lawm. Kuv txiv, txiv na. Kuv nyob, kuv nyob, tso kuv, tso kuv, tso kuv na. Li no tiag, thaum kawg txiv dab tau mag txiv huab tais Ua Kaj muab ntes tau lawm. Thaum kawg los txog hauv nroog thiab, nkawd niam thiab txiv kuj tau zoo siab heev vim hais tias thaum nkawd tus ntxhais kuj tau mus yuav tau ib tug khub raws li tus ntxhais siab xav lawm. Txiv Faj Cuaj, koj txawj txawj zoo nraug thiab fab fem tiag tiag li os. Ces los kuj zoo siab thiab os, hais tias tseem tau ib tug poj niam uas ua ntxhais no thiab tseem tau ib tug poj niam keej thiab. Ib txoj muag na. Nws kiag nws lais, nws kiag nws lais, nws kiag nws lais. Neb mas, neb mas, neb mas. Yog txaj muag ces kuj thaiv kiag xwb mas tim cas. Aha, hais tiag tiag li, txaj muag dua li. Tso kuv, tso kuv, tso kuv, kuv tsis xav ua thib ib lawm. Kuv xav mus ua tus neeg tau mab nag nyob tom hav zoov xwb. Tso kuv, tso kuv tsev luag li lawm. Neb tso kuv thiab, kuv tsis xav nyob dua li lawm. Thaum kawg txiv dab nws kuj paub nws lub xwm lawm, nws kuj paub hais tias tam sim no nws tsis xav ua tus zeeg ib uas kav lub nroog no lawm. Tam sim no nws nco nws lub tsev heev, vim yog txoj kev uas ncu ntshaw ua tus nom loj xwb thaum kawg thiaj muaj kev nkuaj. Thaum no yog thaum kuv tseem tsau tsau, ho tau mus no ces ho yog thaum kuv pom kab tib peb li tus neeg tham maj das mas tsis tsaug tsis yog mas ntshaw thiab, ces twb vim muaj pob tshuaj no pab kuv xwb os. Leej twg ho xav haus thiab ces tham hauv kuv laiv na.